Ha'u husu deskulpa ba maluk subscribe sira hotu katak, channel Liurai AFB ida-ne'e iha dia 10 de fevereiro 2023, sei halo modifikasaun ba instrumentu múzika sira hotu, tantu karaoke no mós múzika akompañamentu sira hotu. Halo modifikasaun ba channel Liurai AFB ida-ne'e tanba bele tama ona ba kritéria rejistu YouTube Partner, para hodi bele hetan osan ou simu osan husi YouTube iha Timor-Leste. Modifikasaun ne'e YouTube maka mensajen mai dehan, ita-boot hakarak hetan osan husi channel YouTube entaun ita tenke halo modifikasaun ba konten sira-ne'e tanba ita-nia konten balun hanesan ho ema seluk nia konten. Tanba ne'e, maluk sira asiste nafatin, para bele hetan buat foun ne'ebé sei mosu iha channel Liurai AFB ida-ne'e. Ha'u sei uza maneira halo modifikasaun múzika ne'e maka, karik ha'u-nia channel ida-ne'e bele aseita hodi hetan osan, entaun, maluk timoroan sira ne'ebé maka kria ona channel YouTube, iha ona dalan para hotu-hotu bele hetan osan ona. Maluk sira hein de'it ha'u-nia channel ne'e susesu ona mak, ha'u sei fahe vídeo ida kona-ba prosesu oinsá maka bele hetan osan husi YouTube, maske kria vídeo testu múzika, no múzika karaoke, ne'ebé ema seluk nian, la'ós ita mak prodús rasik. Dala ida tan, ha'u husu deskulpa ba maluk subscribe tomak, ha'u tenke muda vídeo sira-nia sound ne'e, depois, ha'u tau fali múzika livre ne'ebé maka YouTube prepara hela. Maibé, múzika sira-ne'e ha'u foti ou copy hotu ona, ne'ebé YouTube aseita ou monetisasi ona maka tau fali múzika sira ne'ebé mak download hotu ona ne'e. Obrigadu wa'in. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though